তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই। মশলা হাতে নয়, চামচে। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে, একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। কথিত আছে, সতীর বাম পায়ের কনিষ্ঠ আঙুল পড়েছিল ত্রিপুরা সুন্দরী মন্দিরে। এই মন্দিরে মিলেমিশে গিয়েছে বৈষ্ণব ও শাক্ত ধারা। মায়ের মন্দিরে স্পন্দিত হয় গোটা উত্তর পূর্ব ভারতের হৃদয়। চোখ বুজলেও নাকে আসে ধূপের ঘ্রাণ, ফুলের সৌরভ। এখানে প্রতিটি কণায় মিশে আছে অসংখ্য কিংবদন্তি। এই কিংবদন্তি সমর্পণের প্রাচীন প্রবাদ। ডাঙার বাঘ জলে নামলেও হিংস্র থাকে। বাঘ থাক না থাক, ভারতের আমাজন ছবিমুড়া এলে গা ছমছম করবেই। অবশ্য বিপদ থেকে রক্ষা করার জন্য স্বয়ং মা দুর্গা রয়েছেন এখানে। এই কাহিনী প্রকৃতির, এই কাহিনী নির্জনতা, এই কাহিনী লুকিয়ে থাকা বিস্ময়, এই কাহিনী। ঊনকোটি মানে 1 কোটির থেকে এক কম। কেন এমন অদ্ভুত নাম, তা জানতে হলে আসতে হবে এই পাথরের রাজ্যে। এখানে বিশাল বিশাল পাথরে খোদাই করা আছে দেবদেবীদের পৌরাণিক সব কাহিনী। ঊনকোটি আমাদের পূর্বপুরুষদের শিল্পী সত্তার উদযাপন, পাথরের মহাকাব্য। পাথরের এই জীবন্ত জাদুঘর ভারতীয় ভাস্করদের নৈপুণ্যের গল্প বলে, অধ্যবসায়ের গল্প বলে, ত্রিপুরার গল্প বলে। তাহলে আর দেরি কেন? কবে আসছেন ত্রিপুরায়? দেওয়ালেরও নাকি কান থাকে। এখানে এলে অবশ্য দেওয়ালেই কান পাতা অনিবার্য, কারণ এই প্রাসাদের প্রতিটি দেওয়ালে শোনা যায় ইতিহাসের কথা। গোটা ত্রিপুরার হৃদস্পন্দন ধ্বনিত হয় এই উজ্জয়ন্ত প্রাসাদে। এই প্রাসাদ ভারতের উত্তর পূর্বের গর্বের কাহিনী। এই কাহিনী ইতিহাসের, ঐতিহ্যের, পরম্পরার। এই সেই ত্রিপুরার বিখ্যাত নীরমহল। শুধু বিরাট দিঘি নয়, প্রাসাদ ঘিরে রয়েছে দীর্ঘ ইতিহাস। হিন্দু মুসলিম শিল্প শৈলী মিলেমিশে গিয়েছে এখানে। জল আর মহলের অবিরাম কথোপকথন চলে একে অপরের সঙ্গে। নীরমহলের কোণে কোণে শোনা যায় সেই কাহিনী। এই কাহিনী ঐতিহ্যের, ইতিহাসের, পরম্পরার। এই কাহিনী ত্রিপুরার। কবে আসছেন ত্রিপুরায়? স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি। রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে। Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno no Dhanteras tei Diwali ni kha kaham tei chibai yapharo. Dhanteras tei Diwali ni bagwi Swarna Kamal o offer chengwi rwjaknai 22 October ni simi 2nd November jora. Rangchak tei diamond ni bainao rijaknai dal bidal offer. Tai kotor khwlai chengjaknai diamond ni exhibition. O Dhanteras o Swarna Kamal Jewellers ni wngwi bumper lucky draw o 1 lakh rang mari ni diamond ni necklace, aboni logi mega lucky draw tei daily lucky draw bo tongnai. Joto manwi paimani logi o rangchak ni puisa logi o kwcham Kwcham rangchakno swlaiwi kwtal hallmark gwnang rkan manwi painani sep kaham tongnai. Dhanteras o norok jotoni nukhung chwngsacha wngthung. Jotono Diwali tei Dhanteras ni kha kaham yapharo. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, চমক ভরা ধানতেরাস, 21শে অক্টোবর থেকে 2রা নভেম্বর পর্যন্ত। খুশির রোশনাইতে সানন্দ আহ্বানে সম্পদ ও ঐশ্বর্যের দেবী পা রাখুক আপনার ঘরে। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটার পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন। যে কোনো দোকান থেকে কেনা ধনতেরাস 21শে অক্টোবর থেকে 2রা নভেম্বর পর্যন্ত। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর company jewellers, 44 central road, কামান চৌমুহনী, ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Chini tabuk suk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai rwngnokni khoroksa teacher student rokno khuk hamya kok sao hwnwi butok khlaikha rwngnokni rwng swrwngnai tei buma buphasong. Patimung Khowai hangkorni Krishnapur Higher Secondary School ni koktwma. Phasalo kaisa pandani bisingtwi Multipurpose Center ni kwtal nok doglam phiyogwi rikha Montri Shukla Charan Noatia, manjakha Santir Bazar constituency ni MLA Pramod Reang, South District TRP PTG Office DLC Chairman Chandra Joy Reang. Tharmung bai khlaijakha Songhoti Podjatra. Pandao manjakha Pradesh Congress achukphang Ashish Kumar Saha tei MLA Sudip Rai Barman no khobwi tei kubun ojamarok. Haino hai sangrong salo AS01 LC 3054 marini khungsa truck malkhung phaiwi TR05A 2129 marini passenger twijak khungsa malkhung tei AS01 BP 8349 marini WagonR malkhungno thutai rwphaimani koktwma. Songhoti Podjatra paimani yagulo Congress bodolni adongrok nogo kiphilwi thangwi tongmani jorao kisaswk themrangrok bai chopropjakha khoroknwi borok. Headline Tripura ni bisi pungmani salno rwgwi tei Shorod Sharmano bwskango tonwi khlaijakha chasalo kaisa panda. Pandao manjaknani bagwi phasalo MBB Airport tei hasteo phaisok baikha Lapata Ladies ni writer Biplab Goswami. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai rwngnokni khoroksa teacher student rokno khuk hamya kok sao hwnwi butok khlaikha rwngnokni rwngswrwngnai tei buma buphasong. Patimung Khowai hangkorni Krishnapur Higher Secondary School ni koktwma. Patimungo saimankha Biplab Biswas mungwi computer ni teacher Sibing Learning Chart Private Limited ni khoroksa contractual teachers a rwngnokni rwngswrwngnairokno salnwi saltham romwi khuk hamya kok bai kok sao hwnwi koksilsamung rwmani. Abo hai kheno teibo sawi mankha laithangnai talrok swkang rwngnokni khoroksa rwngswrwngnaijwk bai kok banglaimani hwnwi, phiyaba aboni yagulo haino hai tei waisa rwngnokni khoroktham rwngswrwngnairokno khuk hamya kok bai kutukmani koksilsamung kasaka. Aboni yagulo patimungno rwngnokni rwngswrwngnai tei buma buphasong school ni headmaster Manoj Debbarmano samani yagulo phano mungsa kok pungliya hwnwi koktwmani bisingtwi kasawi phaikha. Paithago jolijagwi student tei buma buphani yago bujakha a phwrwngnai. আমরা 10-এর 9-এর মেয়েরা আমরা উপরে বেরিয়েছে, তারপরে স্যারে নাচতে নামতে সময় স্যারে খারাপ খারাপ কথা কইছে, তার মা বাবারে তুলে গালি দিছে। আর মেয়েরা রে? খারাপ খারাপ কথা কইছে। এরপর স্যারে ধরছে, তারপরে স্যারে, হেডমাস্টার স্যারে দাঁড়ায় ফটো করে। এরপর এর ধরছে মায়াফানে এন্দা আইছে, আর মায়াফানে শুলো টাচ করছে। স্যারে না? স্যারের নাম কি? বিপুল। কিসের টিচার তিনি? Computer teacher. কোন স্কুল এটা? এটা কৃষ্ণপুর স্কুল। এরকম ঘটনা কি তোমাদের সঙ্গে আজকেই হয়েছে না আগেও হয়েছে এর আগে? আগে অনেকবার হয়েছে, ক্ষমা চাইছে তারা। ক্ষমা চাইছে? কোন জায়গাতে ক্ষমা চাইছে? ওই মিটিংয়ের সময়। মিটিং হয়েছিল এগুলি নিয়ে। এরপরেও কি ওনারা এখান থেকে সরানি হয়েছিল না? আর আরেকবার চান্স দেওয়া হয়েছিল। আচ্ছা, এখন তোমরা কি চাইতেছো? এখন চাইতেছি আমরা সত্যি আবার আইন। কোন স্কুল এটা? কৃষ্ণপুর high school. আমার নাম বিপুল বিশ্বাস। বিপুল বিশ্বাস, কোন বিষয়ের শিক্ষক আপনি? কম্পিউটার। হ্যাঁ? কম্পিউটার। কম্পিউটার। এতটুকুই। কোন তিনজন? ওই পাপিয়া দত্ত, হ্যাঁ। আর প্রিয়া হালদার, হ্যাঁ। আর পায়েল। তারা কে? তারা ক্লাস 10-এর স্টুডেন্ট, অথচ তারার ক্লাস কোনো উপরে নাই, নিচে তারার ক্লাস। তারাও আমি 6 আর 7-এ ক্লাস করতেছি, নিচের দিকে আমি নামুম, তারা আমার পিঠে থেকে ধরে নিছে। না, তো আপনার বিরুদ্ধে তো অভিযোগ যে আপনি নাকি ছাত্রীরা বিভিন্ন কুরুচিকর মন্তব্য কথাবার্তা বলেছেন। না। না, কোনো কিছু কথা কইছে না। কোন স্কুল এটা? কোন স্কুল এটা? কৃষ্ণপুর high school. আপনারা এটা কি মানে কন্ট্রাকচুয়াল নাকি পার্মানেন্ট স্টাফ আপনারা? কন্ট্রাকচুয়াল। কোন কোম্পানির আন্ডারে আপনারা? শিবিং learning chart private limited. হ্যাঁ? শিবিং learning chart private limited. আচ্ছা। বাড়ি কোন জায়গায় আপনার? বাড়ি নয়নপুর। নয়নপুর। Aboni yagulo patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Teliamura thanani police. Tabuk abonono naisingjak lukurok patimungno twiwi chaitogwi naitukmani yagulo police kubui patimung tamo naitugwi de mano manya. Teliamurani simi Hironmoyni kokthum chini khorang. Phasalo kaisa pandani bisingtwi Multipurpose Center ni kwtal nok doglam phiyogwi rikha Montri Shukla Charan Noatia, manjakha Santri Bazar constituency ni MLA Pramod Reang, South District TRP PTG Office DLC Chairman Chandra Joy Reang, Bokapha Block BAC Chairman Upendra Reang, TRP PTG Office Director Nogendra Debbarma, Moidyo Kathalia Village Chairman Jitendra Reang akosong. A salo kok sanani thangwi Montri Shukla Charan Noatia saka, laithangnai yaksi haphangni naikolmungno twiwi dal bidal koksil samung rwkha, abo hai kheno a salo kok sanani thangwi Montri Shukla Charan Noatia saka, Reang bosongni lukurokno teibo swkangwi twlangnani bagwi abo hai khe multipurpose center swnamjakha hinwi. Tei jonojati lukurokni bagwi taklai bisio kaibasi multipurpose center swnamjaknai hinwi saka, aboni bisingo kainwi chinwini samung khlaijagwi tongkha hinwi. Bosorni pore chwng chini yago Reangni community ni development ni bagwi TRP and PTG department chini yago tongo. Othocho thangnai 40-45 bosoro chwng omo hai chini mokolo kwlainai project chwng kunu dino phano nukya kho. Tabuk PM Janmanni bisingtwi khlaiwi hai khe bo chini Bru takhuk bukhukrokni bagwi o development ni samung tangnani bagwi initiative najakmani bo chwng belai kheno Bharat ha kotorni borom gwnang Pradhan Mantri no chwng belai khe hambai ma rwo. Abo simi ya, tei kaisa wngkha khe PM Janmano kwbangma chini bisingo tabuk baksa confuse tongo. Thangnai bosoro chwng ek bosorni jorao 19,000 survey khaijakha jara nok, pakka nok manani eligible jara beneficiary. Sara Tripura o 19,000 eligible pakka nok manani bagwi eligible survey khlai survey report o. Tini ek bosorni bisingo prai 15,000 ni saka chwng protekta poribar ni thani o jara eligible family pakka nok manani bagwi jara eligible borokni thani o 15,000 family ni thani o 2,35,000 taka khlaiwi aboni twnai hin estimate ni bisingtwi nok tangnani bagwi 15,000 poribar ni thani o rijagwi sarago je chini yago 40-45 bosorni jorao chini yago TRP and PTG department chini yago tongmani jorao kuno bosoro phano 1,000 poribar no pakka nok rwi maya kho TRP and PTG department, othocho PM Janman phaiwi 15,000 poribar no pakka nok tangnani bagwi rijak kha. Ar TRP and PTG department bisingtwi kuno dino phano 40-45 bosorni jorao black top ni lama kuno dino phano TRP and PTG department bisingtwi khlai maya ba khlaijakya. Kintu PM Janman manwi tabuk je jagao remote area, unconnected village, je jagao tabuk phano gari thangwi maya, malkhung thangwi maya, ba aro parani bororok malkhung twlangwi communication khlainani unconnected area wngwi tongmani bo, chwng bo bo jagao unconnected area tong, abono survey khlaiwi tabuk already sanction manjak, bwskangni koyek din ni jora bono samung khlaijaknai black top ni samung bo haino. Tini bo o PM Janmani bisingtwi baksa sao tamo hwnwi bika PM Janman scheme phaimani ba. Abo hai kheno a salo haste haphangni sak tharmung bai hakotorni montri bokhorokni PM Janman scheme ni bisingtwi swnamjakmani multipurpose ni kwtal nok phiyokjakmani no twiwi kok saka TRP PTG Office Director Nogendra Debbarma. আসলে multipurpose centre, এটা আমরা 50 টার্গেট পেয়েছিলাম Ministry of Tribal Affairs, Government of India থেকে। তা out of 50 টার্গেটের মধ্যে আমরা ইতিমধ্যেই আমরা 22টা শুরু করেছিলাম, আমরা হাতে নিয়েছিলাম। তো তার মধ্যে এই মধ্য কাঠালিয়া বিসিতে আমরা আজকে একটা ইনকমপ্লিট শেপে, in all respect আমরা উদ্বোধন করতে পেরেছি। এই 15 নভেম্বর 2024 জনজাতীয় গৌরব দিবসে আমাদের Honourable Prime Minister of India, উনিও আজকের দিনে গৌরব দিবসের সূচনা করেছেন। ঠিক কিছুক্ষণের মধ্যেই ধরতি আবা জনজাতীয় গ্রাম উৎকর্ষ যোজনা লঞ্চ হবে। এই উপলক্ষে, জনজাতীয় গৌরব দিবস উপলক্ষে আমরা আজকে এই মাল্টিপারপাস সেন্টারটা এখানে উদ্বোধন করতে পেরেছি। এবং এটা মাল্টিপারপাসের মেন উদ্দেশ্য হলো যাতে গ্রামের মানুষ এখানে এসে কোনো মিটিং, হল সভা এবং ট্রেনিং এখানে তারা ইম্পার্ট করতে পারে, যাতে স্কিল ডেভেলপমেন্টের তারা স্কিলের, সেটার উদ্দেশ্যে আমরা এখানে একটা মাল্টিপারপাস সেন্টার আমরা এখানে উদ্বোধন করেছি আজকে। কত টাকা এবং কস্ট এটা? এই মাল্টিপারপাস উদ্বোধন করতে গিয়ে আমাদের বরাদ্দ ছিল 60 লাখ পার মাল্টিপারপাস সেন্টার। তার মধ্য থেকে একটা টেন্ডার ফ্লোট করা হয়েছে যে 57 লাখ 33 থাউজেন্ড। তো এটার মধ্যে আমাদের কাজ সম্পূর্ণ হয়েছে। তো এখন আজকে আমরা পাবলিকের উদ্দেশ্যে উৎসর্গ করে দিলাম। Thank you. Sangrong salo Sodor Jila Congress ni saktharmung bai khlaijakha Songhoti Podjatra. Pandao manjakha Pradesh Congress achukphang Ashish Kumar Saha tei MLA Sudip Rai Barman no khobwi tei kubun ojamarok. Haste gwnangwino Pradesh Congress ni luajijakma bai Songhoti Podjatra khlaijagwi tongo. Lai thangnai 31st October salmarini simi hasteni kwcham montri bokhorok Indira Gandhi ni thwimani salno rwgwi khlaijakmani Songhoti Podjatra talsa romwi khlaijaknai o tang bwtang hwnwi sakha Congress ni ojamarok. আপনারা সবাই জানেন, আমরা গত 31শে অক্টোবর থেকে আমাদের টানা সারা রাজ্য জুড়ে আমাদের সংহতি পদযাত্রা সংগঠিত হচ্ছে। একটা উদ্দেশ্য নিয়ে, সারা দেশের সাথে ত্রিপুরার যেভাবে বিভেদকামী শক্তি মাথা চাড়া দিয়েছে, ধর্মের নামে, বর্ণের নামে, জাতপাতের নামে, ভাষার নামে, আঞ্চলিকতার নামে মানুষের বিরুদ্ধে মানুষকে লড়াই করিয়ে দিচ্ছে ভোটের রাজনীতি লাভালাভের জন্য। কংগ্রেস মনে করে এতে দেশ দুর্বল হচ্ছে। কংগ্রেস রাজনৈতিক কারণে নয়, আমরা বিশ্বাস করি দেশ তখনই এগুবে যখন প্রত্যেকটি ধর্মের বর্ণের মানুষ আমরা এক হয়ে দেশকে এগিয়ে নিয়ে যেতে পারি। কিন্তু দেখা যাচ্ছে শাসক গোষ্ঠী চাইছে এই যে তাদের নারা, তাদের স্লোগান, "बांटेंगे तो काटेंगे", এরাই তো বাঁটছে, এরাই তো কাটছে, এরাই তো লুটছে দেশটাকে। এর বিরুদ্ধে কংগ্রেস ঘরে বসে থাকতে পারে না। যারা আমরা কংগ্রেস সৈনিকরা আছি, আমরা আমাদের দায়িত্ব দেশকে অখণ্ড রাখা, সৌভ্রাতৃত্বের মধ্যে দেশকে এগিয়ে নেওয়া যাওয়া এবং স্বচ্ছ প্রশাসনের একটা জোরালো দাবি মানুষের কাছে নিয়ে যাওয়া। প্রশাসন যা চলছে সারা দেশ জুড়ে রাজ্যে, লুটপাটের রাজত্ব, মুদ্রাস্ফীতি, সাধারণ জিনিসের সাধারণ মানুষের নাগালের বাইরে উঠেছে। আমাদের রাজ্যে শিক্ষা ব্যবস্থা, স্বাস্থ্য ব্যবস্থা ভেঙে চুরমার। কোথায় প্রশাসন? নির্বিকার, নির্বিকার, কোনো হেলদোল নেই, মুখ থুবড়ে পড়ে রয়েছে আমাদের রাজ্যের প্রশাসন। দেশের প্রশাসন কিছু মাল্টি মিলিয়নের হাতে তুলে দিয়েছে। গরিব গরিব হচ্ছে, এক কিছু অংশের মানুষ শুধু তাদের, মানে, দারুণভাবে তাদের ব্যাংক ব্যালেন্স স্ফীত হচ্ছে। এটা তো হতে দেওয়া যায় না। এর বিরুদ্ধে আমাদের লড়াই, এর বিরুদ্ধে মানুষকে জাগ্রত করার জন্য আমাদের পদযাত্রা। দেশকে আমরা ভালোবাসি। আসল যারা স্লোগান দেয়, এই রাষ্ট্রবাদী দল বলে, আমরা মনে করি তারা রাষ্ট্রবিরোধী দল। তাদের মানসিকতা হচ্ছে মানুষকে লড়িয়ে দেওয়া, লাশের বিনিময়ে, রক্তের বিনিময়ে তারা রাজনৈতিক ফায়দা লুটে নেওয়া। এর বিরুদ্ধে মানুষকে সোচ্চার হওয়ার জন্য আমরা এই 19 তারিখ পর্যন্ত আমরা আমাদের পদযাত্রা আমরা সংগঠিত করব। Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai sangrong salo AS01 LC 3054 marini khungsa truck malkhung phaiwi TR05A 2129 marini passenger twijak khungsa malkhung tei AS01 BP 8349 marini WagonR malkhungno thutai rwphaimani koktwma. Patimung tei khoroksa auto o tongnai passenger saka, borokni auto driver twi painani bagwi auto malkhung lama kinaro khe bathak rwui phalnogo thangmani hwnwi. Abo hai jorao no khungsa truck malkhung phaiwi a auto malkhung tei khungsa Wagon R malkhungno thutai rwphaimani koktwma. Aro o auto malkhungo tongnai khorokbrwino sago dukhu mankha hwnwi saimankha. Aboni yagulo patimungno nugwi amchaini lukurok Sonisora Primary Hospital o twlangwi thangkha. Aboni yagulo borokno rohorjakha Dharmanagar Hangkor sakhamnogo. Dharmanagar Hangkor sakhamnokni sak nainai saka, sago dukhu mannairokno sakhamnogo tonojakha 24 hours ni observation o hwnwi. এই ঘটনাটা? তো আমার মাইয়া অসুখ, ডাক্তার দেখানিত আইছি, ডাক্তার দেখাইয়া বাড়ির যাই, বাড়িত যাইতাম গিয়া। আধা রাস্তাত আমার ছোট মাইয়া কইছে জল খাইতো, ড্রাইভার লামিয়া দোকানো গেছে জল আনতো। এরপরে দিকে গাড়ি দিয়ে আইয়া বাড়ি মারছে, এখন কিতা গাড়ি বাড়ি মারছে কইতে পারতাম না। আমরার মোবাইল টোবাইল সব ওখানে ওখানে পরে মোর কিছু একটু হুশ আসলো, উঠিয়া মোবাইল টোবাইল আমার মেয়ে তুলো লইছি, ছেলে লইছি, লইয়া হসপিটাল, মানষে হসপিটাল লইয়া গেছে। যারা যারা ইনজুর্ড হইছে, মানে আহত হইছে, তারার নাম কিতা? তোমার নাম? আমার নাম রায়না বেগম। বাড়ি? শনিছড়া। আপনার মেয়ের নাম? আমার মেয়ের নাম রিহানা পারভিন। ছেলের নাম? জাকির হোসেন। এখন যে তারা যে মারছে, এখানে কি গাড়িটা আছে? আমার বোনের নাম জাহানারা বেগম। গাড়িটা কি স্পটে আছে? গাড়ি যেটা আমরা কোনো আসলাম ওটা আছে, আর যেটা বাড়ি মারছে এটা কইতে পারতাম না। তোমরারে কি প্রাথমিক অবস্থায় এখানে নিয়ে আইছে না শনিছড়া গেছে আগে? শনিছড়া নিছে। আগে শনিছড়া নিছে, এখান থেকেই রেফার করছে তোমরা ধর্মনগর? এখান থেকেই রেফার করছে। আচ্ছা, ঠিক আছে। তোমরা টোটাল তিনজনই হইছো? চারজন। চারজন। ঠিক আছে, ধন্যবাদ। অ্যাক্সিডেন্টটা হয়েছে, এখন নিয়ে আসা হয়েছে, তাদের অবস্থাটা কীরকম স্যার? এখন পেশেন্টরা সব মোটামুটি স্টেবলই আছে। তারা এখন আমরা ভর্তি রাখছি, অবজারভেশন রাখছি, কিছু ইনভেস্টিগেশন করাইতেছি, সিটি স্ক্যান দিছি, ঠিক আছে? দিয়া এখন তারা আমরা ভর্তি রাখছি, দেখি রিপোর্ট টিপোর্ট করি, আজকে 24 ঘন্টা গেলে মোটামুটি কওয়া যাবে কতটুকু বেটার আছে, কি আছে। স্যার, এদের মধ্যে কেউ কি মানে সিরিয়াস কন্ডিশন আছে না সবাই মোটামুটি? না, এখন মোটামুটি সবাই স্টেবল, এখন পর্যন্ত স্টেবল আছে। ঠিক আছে, আমরা দেখি, সবাই এখন ভর্তি করছি আমরা, চারজন পেশেন্টের মতো আসছিল, তারা শনিছড়া থেকে রেফার হয়ে তারা আমরা ভর্তি রাখছি। Lahar patimungni yagulo a truck malkhungni driver kharwi thangnani chaitokha hinkhe amchaini lukurok kasui narwkmani koktwma. Aboni yagulo Churaibari thanani police rok phaiwi truck malkhungno twlangwi thangkha thanao. Bureau Report, Chini Khorang. Songhoti Podjatra paimani yagulo Congress bodolni adongrok nogo kiphilwi thangwi tongmani jorao kisaswk themrangrok bai chopropjakha khoroknwi borok. Patimung Mandai Durganagar amchaio phasalo patimungo sago dukhu manjaknairokno sakhamnogo nainani thangkha Yuba Congressni achukphang Nilkamal Saha akosong. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, sangrong salo Songhoti Podjatra paimani yagulo nogo kiphilwi thangwi tongmani Congressni kisaswk ojamarok abo hai joraono kisaswk themrangrok bai chopropjagwi sago dukhu mankha khoroknwi borok. Patimung Mandai Durganagar amchaio patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Paithago sago dukhu mannairokno twlangjakha Agartala GB sakhamnogo. Patimungo sago dukhu manjaknairokno কর্মসূচি, আমাদের যেই সংহতি পদযাত্রা প্রত্যেকটি ডিস্ট্রিক্টে এবং ব্লকে চলছিল, তো আজকে মান্দাই বিধানসভাতে আমাদের সেই পদযাত্রা ছিল। আমরা পদযাত্রা সুন্দরভাবে শেষ করে যখন ছেলেরা বাসের দিকে উঠছিল, তখন এক দল বিজেপির গুন্ডা বাহিনী, প্রায় 20 জন 25 জন বাইকে এসে আমাদের যুব কংগ্রেসের কর্মীদের উপরে হাত ওঠায়, ওদেরকে মারে এবং একটি বাইকে আগুন লাগিয়ে দেয়। এবং যখন ছেলেরা যখন বলতে যাচ্ছিল যে আমরা বাড়ি চলে যাচ্ছি, তারপরেও তাদেরকে ধরে একটা ছেলেকে 10 জন মিলে মেরেছে। ন্যক্কারজনক ঘটনা এবং তার তীব্র প্রতিবাদ জানাই আমরা। এবং মান্দাই বিধানসভাতে আমরা আজকে পদযাত্রা করে আসার পরে আমাদের যুব কংগ্রেসের উপরে যেইভাবে হাত উঠিয়েছে বা যুব কংগ্রেসের ছেলেদের বাইক যেভাবে আগুন লাগিয়েছে, তার প্রতিবাদে আমরা আজকে বা কালকে সকালের মধ্যেই পুরো থানা ঘেরাও করব। এখন অবধি পুলিশের সাথে কোনো কথাবার্তা হয়েছে? এনে এখনই জিবিতে আছে। ওর এখন রিসেন্টলি ওর ট্রিটমেন্ট চলছে, ওর মাথায় স্টিচেসও আছে। তো আমরা এখনো ওর সঙ্গে ঠিক করে কথা বলতে পারিনি, একজন অজ্ঞাত অবস্থায় আছে, দেখি কি হয়। তারা বাড়ি কোন জায়গাতে, আপনাদের কিছু জানা গেছে? ওরা দুজনই, একজন মান্দায় ছিল, একজন মজলিশপুরে ছিল। আরেকজন ছিল, শুনলাম যে ওকে নাকি, ওনাকে পাওয়া যায়নি, এই বিষয়টা কি আপনারা জানেন বা না, আপনারা? ওনাকে পাওয়া গেছে, মাইনর ছিল উনি, ওনাকে মারতে মারতে জঙ্গলের দিকে নিয়ে চলে গেছিল, তো এখন রিকভারি করেছে, উনি ঠিক আছে। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Headline Tripura ni bisi pungmani salno rwgwi tei Shorod Sonman Doctor Biplab Goswami. A salo Biplab Goswami no lamjak soknani bagwi MBB airport o thangwi sogwikha Headline Tripura ni Chief Editor Pranab Sarkar. Bono lamjak sogwi naharmani yagulo koktwma thumnairokni bwskango kok sakha Lapata Ladies ni writer Biplab Goswami. দর্শকদের হেডলাইন্স ত্রিপুরা তো দারুণ লাগছে। এটা একটা অস্কার, মানে আমার লেখা সিনেমা লাপাতা লেডিজ অস্কারের জন্য, মানে অস্কারের জন্য পৌঁছে গেছে, সেটা যেরকম আনন্দের, সেরকমই আনন্দ আপনাদের মুখোমুখি হওয়া, একটা অ্যাচিভমেন্টকে নিয়ে এসে আপনাদের মুখোমুখি হওয়া, আবার ত্রিপুরার সামনে আসা, সেটা একই। এই যে জার্নিটা, এরকম একটা জায়গা থেকে উঠে এসে তারপরে স্ট্রাগল করা, তারপরে গিয়ে এত বড় একটা অ্যাচিভমেন্ট, এবং একটা অ্যাচিভমেন্ট বলতে একটা বিগ অ্যাচিভমেন্ট হয়েছে, এবং বাকি আমরা সবাই আশা করব যাতে বাকি যে ইতিহাসটা তৈরি হয়, এবং আমরা অবশ্যই আশা করব লাপাতা লেডিজ অস্কারে নমিনেশন পেয়েছে এবং প্রায় অস্কারও আসুক। তো সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে এই যে স্ট্রাগলটা, মানে এখন মনে হচ্ছে যে না, যে সিদ্ধান্তটা আপনি নিয়েছিলেন সে জায়গায় দাঁড়িয়ে আপনি সঠিক, এবং ওভারঅল ফিলিংসটা কীরকম? দেখুন, বরাবরই আমার মনে হয়েছে, মানে আমি খুব ছোটোবেলাতেই এই সিদ্ধান্তটা নিয়েছিলাম এবং তার জন্য যেরকম প্রিপারেশন নেওয়ার সেটা আমি নিয়েছিলাম। আমি জানতাম যে এই পথটা অনেক কঠিন, সময় সাপেক্ষ। পথটা সঠিক ছিল সেটা আগে থেকে একটা মোটামুটি জানা ছিল। তো আজকে যখন ইন্ডিয়ার একমাত্র অস্কার এন্ট্রি হিসেবে নির্বাচিত হয়েছে লাপাতা লেডিজ, তার মানে নিতারাম, আমার লেখা সিনেমা, তো তখন যখন লেখক হিসেবে তাকিয়ে দেখছি, মনে হচ্ছে না, সিদ্ধান্ত ঠিকই ছিল। স্বভাবতই এই প্রফেশনে প্রাপ্তি অনেকটা লেটই হয়। সেদিক থেকে একটা তৃপ্তি, একটা ভালো লাগা তো আছে। তার পাশাপাশি একটা অসাধারণ ভালো লাগা রয়েছে, সেটা হচ্ছে সেই আবার সেই ত্রিপুরার সবার সামনে আসা, সবার কাছ থেকে এত ভালোবাসা পেয়েছি, এত সমর্থন পেয়েছি সব সময় আগে থেকে, যখন থেকে আমি পড়াশোনা করতাম সত্যজিৎ রায় ফিল্ম ইন্টারন্যাশনাল ইনস্টিটিউটে। আজকেও যখন এই অ্যাচিভমেন্টটা হলো, একটা বিরল অ্যাচিভমেন্ট অস্কারে যাওয়া, তো কিন্তু আমার খুব ভালো লেগেছে এবং আমি জানতাম যে ত্রিপুরা বরাবরই আমার পাশে ছিল, আমার আনন্দে আনন্দিত হয়েছে। সেই জন্য আমার ভেতরে একটা বুক ভরা ভালোবাসা আছে। এখানেই জন্ম আমার, এখান থেকে যা কিছু পাওয়া, সমস্ত উপাদান আমি এখান থেকেই বের। তাহলে একটাই, আপনি নিশ্চয়ই এটা অপেক্ষায় রয়েছেন যে, এবং আশা করছেন, ঠাকুরের কাছে প্রার্থনা করছেন যে লাপাতা লেডিজ যাতে অস্কার পেয়ে যায়। তো ডেফিনেটলি, ডেফিনেটলি এটা একটা স্বপ্ন বা আশা, একটা কনফিডেন্সের জায়গা তৈরি হয় আর কি, যাতে এই অ্যাওয়ার্ড ইন্ডিয়াতে আসে। অনেক অনেক ধন্যবাদ। Rajakhor Agulini simi Saljangni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno Dhanteras tei Diwalini kha kaham tei chibai yapharo. Dhanteras tei Diwalini bagwi Swarna Kamal o offer chengwi rwjaknai 22 October ni simi 2nd November jora. Rangchak tai diamond ni bainao rijaknai dal bidal offer. Tai kotor khwlai chengjaknai diamond ni exhibition. O Dhanteras o Swarna Kamal Jewellers ni wngwi bumper lucky draw o 1 lakh rang marini diamond ni necklace, aboni logi mega lucky draw tei daily lucky draw bo tongnai. Joto manwi paimani logio rangchakni puisa logio kwcham rangchakno swlaiwi kwtal hallmark gwnang kan manwi painani sep kaham tongnai. Dhanteras o norok jotoni nukhung chwngsacha wngthung, jotono Diwali tei Dhanteras ni kha kaham yapharo. Hambai. আলোর পার্বণ দীপাবলির দীপ্ত আভায় নিজেদের অপরূপ সাজে সাজিয়ে তুলুন নিত্য নতুন ডিজাইনের অলংকারে। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি আবারও হাজির সোনার গহনার বিশেষ সম্ভার নিয়ে। সঙ্গে থাকছে আকর্ষণীয় সব অফার। প্রতি গ্রাম সোনার দামে থাকছে 200 টাকা পর্যন্ত ছাড়। প্রতিটি সোনার গহনার মজুরিতে থাকছে 25% ছাড়। এছাড়া প্রতিটি কেনাকাটার ওপর থাকছে নিশ্চিত উপহার। এখানেই শেষ নয়, আপনাদের জন্য রয়েছে রূপোর গহনার মজুরিতে 100% ছাড়। এই আকর্ষণীয় অফারগুলো আপনারা পেতে চলেছেন 25শে অক্টোবর থেকে 1লা নভেম্বর পর্যন্ত। কি ভাবছেন? আর দেরি না করে চলে আসুন চম্পকনগরস্থিত জুয়েলারি শোরুম মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারিতে। ঠিকানা চম্পকনগর বাজার, আসাম আগরতলা রোড, পশ্চিম ত্রিপুরা। আমাদের ফোন নম্বর 7005658734 অথবা ডায়াল করুন 7005317588। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই best. Chatini ter Dipaboli ni pohor bai sakno naithothok khe chithiwi tisadi kwtal design ni goina ganthi bai. Ma Kunjasri Jewellery haino hai tubui phaikha rangchakni naithothok kanmanwi tei logi alaida offer. Gram thwgwi rangchago tongnai khoknwi ra jora khaiklaimung. Joto rangchakni goina ganthi ni sakao 25% khaiklaimung. Obono karwi bebak paimungni logi tongnai sokat. Obo bai paiyakho norokni bagwi tongo ruphaini kanmanwi ni mojuri o 100% khaiklaimung. O offer norok mannai 25 October ni simi chengwi 1st November salmari jora. Haikhe tei tamo wansugwi tong, tei leryawi tabukno phaidi Champaknagar ni rangchakni phalnok Ma Kunjasri Jewellery o. Nikuma Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Poschim Tripura. Phone number 7005658734. Tei kisa kokduk number 7005317588. Leklamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailaiphiyano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai rwngnokni khoroksa teacher student rokno khuk hamya kok sao hwnwi butok khlaikha rwngnokni rwngswrwngnai tei buma buphasong. Patimung Khowai hangkorni Krishnapur Higher Secondary School ni koktwma. Phasalo kaisa pandani bisingtwi Multipurpose Center ni kwtal nok doglam phiyogwi rikha Montri Shukla Charan Noatia, manjakha Santir Bazar Constituency ni MLA Pramod Reang, South District TRP PTG Office DLC Chairman Chandra Joy Reang. Sangrong salo Sodor Jila Congress ni sak tharmung bai khlaijakha Songhoti Podjatra. Pandao manjakha Pradesh Congress aswkphang Ashish Kumar Saha tei MLA Sudip Rai Barman no khobwi tei kubun ojamarok. Haino hai Sangrong salo AA 01 LC 3054 marini khungsa truck malkhung phaiwi TR05A2129 marini passenger twijak khungsa malkhung tei AS01BP8349 marini WagonR malkhungno thutai rwphaimani koktwma. Songhoti Podjatra paimani yagulo Congress bodolni adongrok nogo kiphilwi thangwi tongmani jorao kisaswk themrangrok bai chopropjakha khoroknwi borok. Headline Tripura ni bisi pungmani salno rwgwi tei Shorod Sharmano bwskango tonwi khlaijakha char salo kaisa panda. Pandao manjaknani bagwi pharsalo MBB Airport tei hasteo phaisok baikha Lapata Ladies ni writer Biplab Goswami. Tabuk koktwma sukrubwi. Sangrong salo Khowai Tulasikor amchaio Jonojati Gourob Diwas sal palaijakha. Manjakha Khowai Jila Porishod Chairperson Aparna Singh Roy, Khowai District Additional DM Sumit Kumar Pandey no khobwi tei kubun adongrok. A salo Jonojati Gourob Diwas salno rwgwi kwbangma stall rok phiyogwi rijakha. Aboni yagulo a salo stall no berai naikha pandao manjaknai kubun nairwuairok. Tulasikor RD block ni under o kaisa district level kaisa program jonojati twi. To o program o ang puila tini je jonojati je utsob twinai chini sara Bharat borsho o chini bukung bara orthat jonojati. Tini chini madam sai kha je Birsa Munda ni sombonde norokno clear khe sai khna rikha. Borok khoroksa Munda jatiyani bongso, bo khoroksa jonojati. Hingkhe chwngbo jonojati o khobjago. Jonojati o chini Modiji Pradhan Mantri chini sara Bharat borsho o tabuk morjada ri tongo. Haiching ang madam bai phai kok salai kheno. Tini hai salo bo naidi busuk kha kaham. Chini jonojati rok hamjagoi, chini sanskriti, chini culture bo thaising ano mwnwi sao. Tini ang rignai kan phaimani. Nada naithok ang chungo. Asole bo belai tini naithokjak, bo tini chini rignai kan phaijak. Hingkhe chwng nugwi tongo, jekono chini Tulasikor RD block o norok SHG group bai songni ekta jekono program wngya khe chini DM madam bo rignai rok kan phaima nukya doba. Ei abo wngkha chini sanskriti ni khoroksa morjada. Hingkhe chwng tini je Birsa Munda ni sombonde ang sana thangya, bini je tongmung chamung sanskriti culture hoite jeta bir judda, bini kitsa phano chwng ek ongso phano swrwngna nangnai. Jar karone sara Bharat borsho o tini hai dino program choli tongo, chini Tripura rajyo o mohai program choli tongo. Hingkhe bishes khe ang hambai mario, mohai program chini Tulasikor RD block o wngya kho, thangnai bosoro Pohormura rogo wngwi tongo, nugwi tongo. Phiyaba taklai chini ADM sir chini jela sabhapati ni chaitokma bai chini Tulasikor RD block o mohai program khlaima twinai borokno belai hambai. Hingkhe norok tini jotto participate khainai, mo bisoi tini kisa phano knowledge o twlang khna kha khlaio. Khowai ni simi Biplab ni kokthum chini khorang. Pharsalo Teliamura ni Ashwini Kumar Smriti Committee Hall nogo khlaijakha kaisa panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha Teliamura Pur Porishod ni Chairman Rupok Sarkar no khobwi tei kubun ojamarok. A salo Khowai District Level ni Social Awareness Camp and National Neonatal Week ni Neutralize Pneumonia no twi kaisa panda songchajakha. A salo Teliamura Pura Porishod ni Chairman Rupok Sarkar no karwi bo manjakha SDM Porimol Mojumdar, Vice Chairman of Pura Porishod Madhusudan Roy, Doctor Chandan Debbarma, Sub Divisional Medical Officer, Teliamura Bwkhaste Hospital, Khowai District Convener Doctor Bikram Debbarma tei District Nodal Officer SAANS and NNBW no khobwi tei kubun adongrok. Prevention is better than cure. অর্থাৎ আমাদের যে কোনো কিছু রোধ করতে গেলে, রোগ হোক বা যে কোনো কিছু, আমাদের যদি কোনো অশুভ কিছু আমাদেরকে রোধ করতে হয়, তার আগে আমাদের তাকে আটকিয়ে দিতে হবে এবং তার জন্য কিছু করণীয় আমাদের কাজ থাকে। নিউমোনিয়া, এখানে আপনারা দেখেছি বা ব্যানারটার মধ্যে দেখেন, সম্পূর্ণভাবে আলাদা। পি দিয়ে শুরু হয়। যে জায়গাতে আমরা অন্যান্য যে সমস্ত স্পেলিংগুলি যেগুলি থাকে, সাধারণত র দিয়ে, এন এম দিয়ে শুরু করি, পি দিয়ে শুরু করেছি। এ থেকে বোঝা যায় যে কিছুটা বোধহয় একটা কিছু আছে, এটা আমি ঠাট্টা করে বলছি। সুতরাং সেটাকে অবজ্ঞা করা আমাদের কোনো রকম ভাবে আমাদের উচিত নয়। তা থেকে আমাদের যদি বাঁচতে হয়, প্রথম অবস্থায় শিশু তো পরবর্তী সময়ে আমরা যারা মা আছি, যাদের গর্ভে আমরা আমাদের সন্তানদেরকে ধারণ করে থাকি, 9 মাস, 10 মাস পর আমরা সেই শিশু সন্তানের জন্ম দিই, সেই মাকে প্রথম অবস্থায় জানতে হবে যে তার থেকে বাঁচার উপায় কি। প্রথমত অবস্থায় আপনাদেরকে, যেহেতু এটা ব্যাকটেরিয়া এবং ভাইরাস ঘটিত রোগ, এবং যতটুকু সম্ভব আমার জানা মতো সেটা প্রথম নিউমোনিয়া তিন বিভাগে ছিল, ট্রিটমেন্টও তিনটা বিভাগে করা হতো, পরবর্তী সময়ে এটা দুটি বিভাগে চলে গেছে, সেটা আমরা নিয়ে থাকি। তাই যে সমস্ত লক্ষণগুলি রয়েছে মায়েদের মধ্যে, সেই লক্ষণগুলি যদি দেখা দেয়, তাদেরকে সেই ট্রিটমেন্ট অতি সত্বর ডাক্তারের কাছে যেতে। Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang. Tini ni koktwma aswk jora twi no, teibo haste hayung tei hakotor ni koktwma saimana bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই।